Good morning, family members khan. Apni khan sob ke bi hoile aji phujir la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor ekta ahi thaka tu hoile WhatsApp pra tu hoile etia recently 7.6 million laga juntu phone te WhatsApp khan thaka tu hoile, mane accounts khan tu hoile, etu tu specially India laga bhitor tu hoile tai khan laga juntu WhatsApp ase, etu khan tu ban kuri dishe koina koa ase. Aru etu ban tu ki nimite kurila ase koile tu hoile, juntu WhatsApp laga app ase, etu app pra tu hoile manu khan pra tu misa misi nohoile bi misuse kura laga bi tate report aise koina koa ase. Aru etu manu kun khan pra misuse kuri ase, etu khan ke hoile juntu etu khan laga WhatsApp khan ase, etu khan ke hoile WhatsApp pra tu ban kuri dishe koina bi janibole pai ase. To jodi apni khan la majo te kunba khan tu hoile WhatsApp ban hoise nohoile bi WhatsApp te kiba ekta mail khan ahi kena kiba ekta problem hoi ase koile, apni khan bhabi sabi, apni khan pra tu hoile WhatsApp laga juntu rules aru regulations khan thake, etu khan laga khilaf te jai kena apni khan pra kiba ekta share nohoile bi kiba ekta misuse kura laga karne apni khan laga WhatsApp tu hoile ban hoise koina. To jodi apni khan la WhatsApp ban hoi nai koile apni khan karne etu khush khabar ase, kintu jodi kunba la tu hoile WhatsApp ban hoise koile etu tu hoile khobor dina ase ki apni pra WhatsApp ke misuse kura nimite apni la account tu hoile ban hoise koina viewers khan sob ke bi janai di ase. Eastern Nagaland People Organization, ENPO khan pra tu hoile Chief Election Commissioner of India logote ekta letter likhi kena hoile tai khan pra tu juntu hoile ahi thaka 18 Lok Sabha election te hoile hissa nalobo koina tai khan pra decide kurina thaka opor te hoile Chief Election Commissioner of India ke janai dishe. Etu opor te hoile etu letter te ENPO khan pra koise ki juntu tai khan pra Chenmoho Resolution February 23, 2024 laga thakise, etu te hoile juntu tai khan pra decide kurise ki state laga nohoile bi central election khan laga hoile tai khan tu eku bi hissa nalobo koina. Kile mane juntu tai khan laga mang thaka tu hoile Frontier Nagaland Territory, FNT laga creation laga opor te hoile etu mamla opor te Model Code of Conduct juntu ase Lok Sabha election laga, etu na age te mane etu tu hoile tai khan pra huni dibo lage koina bi tai khan pra demand kurina thakise. Kintu hoile election etia tu punchibole ase, etu opor te Model Code of Conduct hoile puila pra ulai jaise. Tai khan laga mang opor te hoile Government of India khan pra bi eku nasai dia nimite tai khan pra etu faisla tu loise koina bi janibole pai ase. Yate ENPO khan pra tu hoile Chief Electoral Officer Nagaland laga through pra Election Commission of India ke hoile etu chithi tu di kena ase koina bi janibole pai ase. Kintu tai khan pra etia bi tai khan pra ekta hope dikhai kena etu letter te likhi na ase ki Government of India khan pra tu hoile juntu tai khan laga mang khan ase etu opor te etia bi tai khan pra bhal pra sai dibo koina tai khan pra ekta hope kuri kena hoile etu chithi tu likhi na ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Deputy Commissioner aru District Election Officer Wokha, kun laga naam Ajit Kumar Ranjan ase, tai pra tu hoile April 1 laga din te kun gari khan tu hoile specially Wokha district laga bhitor te juntu 18 Lok Sabha election 2024 nimite yate election laga juntu hoile homoi te mane gari khan etu khan tu hoile reserve kurina thaka nohoile bi requisition kurina thaka hoile etu khan ke hoile 16 April 2024 tu public ground Wokha te hoile phojir laga 10 baji te report kuribole Wokha DC pra janaise. Aru jodi kunba pra tu hoile tate report kura nai koile nohoile bi etu report kuribole fail hoise koile tu hoile tai khan laga opor te Representative of People Act 1951 laga hisab pra action lobole ase koina bi Wokha laga Deputy Commissioner pra janai kena thaka khobor tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Nagaland State Disaster Management Authority, tai khan pra tu hoile Home Department khan logote coordinate kuri kena India Meteorological Department khan logote mili kena hoile juntu regional office Guwahati te ase, tate phine hoile ekta weather updates tu issue kuri kena ase. Kuntu tu hoile juntu ahi thaka din te tai khan pra tu hoile etu koi na ase ki heavy rain mane pani khan bishi heavy giribole ase aru etu opor te thunderstorms khan bi hobole ase aru hawa khan bi hoile bishi dibole ase koina aru etu hawa tu hoile 30 to 40 kilometer per hour laga hisab pra dibole ase koina bi koa ase. Etu tu hoile specially Nagaland laga bhitor te ase koina bi aman pra khobor pai ase. Aru etu homoi te hoile juntu hoile lightning hobo, hailstorms hobo, thunderstorms khan bi etu bi hobole ase koina bi koa ase. Aru etu hoile April 16 laga din tak hobole ase koina bi janibole pai ase. Aru yate Peren district te, Dimapur te, Kohima te, Phek te, Wokha te, Zunheboto, Kiphire, Mokokchung, Shamator, Tseminyu aru Tuensang te hoile etu tu cloudy heavy rainfall hobo. Etu opor te hoile hawa khan bi bishi dibole ase aru lightning khan bi expected hoi ase koina janibole pai ase. Aru etu opor te hoile maximum temperature tu 31 degree Celsius hobole ase aru minimum temperature tu hoile 11 degree Celsius hobole ase koina koa ase. Etu specially hoile hilly areas te hobo koina bi NSDMA khan pra janai kena thaka khobor tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Supreme Court pra tu hoile ja kali laga din te Aam Aadmi Party laga leader kun laga naam Sanjay Singh ase, tai ke tu hoile bail dise koina koa ase. Kile mane tai ke tu hoile puila para arrest kurina thakise, aru especially hoile Enforcement Directorate khan para arrest kurina thaka opor te juntu hoile koa nisna juntu Arvind Kejriwal bi ase, tai bi hoile liquor money laundering laga case opor te hoile tai giraftar hoi kena ase. Etu nisna hoile tai ke bi etu case, same case te giraftar kurina thakise, kintu tai tu hoile ja kali laga din te bail paise koina bi aman para khobor pai ase. Etu opor te hoile juntu tai khan laga supporters khan thakise, mane Aam Aadmi Party laga leader Sanjay Singh laga supporters khan para tu hoile court te etu claim kurina koise ki juntu ED khan para hoile tai laga opor te blame lagai na thaka tu poisa khan 600 crore khaise koina koa tu hoile etu tu hoile 1 taka bi pa nai koina koise. Mane search operation khan, raids khan bishi kurise, kintu hoile tai laga jaga para 1 taka bi poisa napa nimite hoile tai ke tu bail grant kurise koina bi janibole pai ase. Indian Meteorological Department khan para tu hoile forecast ekta kuri kena etu inform kurise ki North East laga alag alag states te hoile April 7 laga din tak pani khan tu hoile bishi giribo, nohoile bi thunderstorm khan tu hoile bishi hobole ase koina koa ase. Aru etu piche te India Meteorological Department para tu hoile etu bi predict kurise ki April 5 laga din tak hoile North East laga kunba states khan te heat wave laga condition tu hoile hobole ase koina bi janibole pai ase. Assam Rifles khan para Manipur Police logote mili kena hoile 31st March laga din te ekta joint search operation tu hoile kurise koina koa ase. Etu hoile tahan para ekta specific intelligence pa nimite ase koina bi khobor pai ase. Yate tai khan para tu hoile Lamphel laga area te arms aru ammunition te kunba khan para lukai kena ase koina etu khobor pa piche te tai khan para search operation kuri thaka homoi te hoile tai khan para duita manu laga hath para tu ekta shotgun, duita pistol aru ammunition aru warlike stores khan tu hoile paise koina koa ase. Etu duijon ke tu hoile yate Manipur police khan para arrest kuri kena tai khan laga opor te investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Easter Sunday laga phojir te hoile Nagaland laga Mon district laga bhitor te hoile yate Siangao Chingnu bosti te ekta bishi acharit khobor ahi ase koina koa ase. Etu hadsa te hoile ekta 2 sal aru adha mohina laga infant bacha ekta hoile tai tu juntu hoile lightning para tu mori jaise koina koa ase. Aru etu para hoile tai logote kunba alag family members khan bi jokhom pai kena ase koina koa ase. Yate Reverend Paiwang Wangsa para tu etu tu Konyak Baptist Bumeinok Bangjum laga hoile tai para tu juntu tai victims laga family logote district hospital te hoile thakise aru tai para etu update kurise ki etu hadsa tu hoile Easter Sunday laga phojir 6 baji nishina te hoise koina koa ase. Yate Reverend para koa la hisab te hoile ketia etu lightning hoise etu homoi te hoile choi jon manu khan tu etu ghor laga kitchen te hoile thakise koina koa ase. Kuntu tu hoile etu lightning para tu char jon manu ke lagise koina koa ase. Kuntu tu hoile duita tu baba ama aru etu para hoile etu 2 sal aru adha mohina laga bacha infant ekta aru tai laga hoile 7 sal laga bacha mane mota bacha ekta thakise koina koa ase. Aru etu hoile juntu mori ja infant ase tai bi mota bacha he thakise koina khobor pai ase. Etu para hoile etu infant tu mane kun manu kun bacha morise tai tu hoile tai laga baba logote thakise koina koa ase. Aru etu para hoile etu lightning mara homoi te etu infant bacha tu hoile on the spot he mori jaise koina khobor pai ase. Etu lightning mara piche te hoile juntu victim laga ama ase tai tu kom se kom 1 ghonta nishina hoile etu piche te tai ekdom conscious te ahise koina koa ase. Kile mane tai tu hoile lightning mara piche te tai tu ekdom halat bia thakise koina koa ase. Kintu tu hoile yate juntu baba ase victim laga tai tu hoile 10 minute laga piche te sob normal te ahise koina koa ase. Yate koa nishina tahan tu hoile choi jon thakise kintu char jon ke he lightning para hit kurise. Aru alag duijon ke tu hoile lightning para eku effect kura nai. Aru etu nimite hoile etu duijon para halla kuri kena neighbors khan ke mati kena hoile etu juntu char jon ase tai khan ke tu hoile hospital lobole nohoile bi treatment khan lobole hoile modot khan magise koina koa ase. Aru etu opor te hoile juntu koa nishina infant hoile on the spot mori jaise. Etu opor te hoile tinjon alag tu hoile medical care te kuri ase kintu tahan tu hoile halat tu etia bhal ase koina bi khobor pai ase. Tai khan tu hoile district hospital Mon te treatment loi ase kuntu hoile tai khan laga bosti para 35 kilometer nishina dur te ase koina bi janibole pai ase. Yate juntu hoile Reverend para koa hisab te juntu infant laga funeral service ase etu tu hoile Sunday laga evening te he kuri dise koina bi khobor pai ase. Madhya Pradesh laga Chitrakoot district te hoile April 2 laga din te hoile yate ekta speeding truck para ekta e-rickshaw ke lagi kena hoile yate panch jon manu khan tu mori jaise koina koa ase aru alag tinjon khan tu hoile jokhom paise koina bi khobor pai ase. Etu jokhom pai kena thaka juntu hoile tinjon manu khan ase tai khan tu hoile district hospital te treatment nimite hoile admit kuri kena ase koina bi khobor pai ase. Etu mamla opor te Madhya Pradesh police khan para tu hoile investigation kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.